C4, that music dynamite. This is what you breathe for. This is what you breathe for. This is what you breathe for. That music. Claro que sí, seguimos adelante, claro que sí. Nos da un gusto enorme estar trabajando hoy aquí en comunidad en los 3 añitos de Gael Martínez, claro que sí. Seguimos adelante, claro que sí, vamos con este temita y esto nos dice... Oye Brenda, prende rumbaron. Y vamos a agarrar pareja, claro que sí. Nueva, al ritmo de cumbia. Bailar. Y estamos calentando motores hoy. Y vámonos al centro de la pista. Ahora. Guitarrita, Alejandro López. Escúchala hasta el 805 en Califa. Eso. Como estamos iniciando labores hoy. Al ritmo del hueva. Sabroso. Simplemente otro nivel. Ritmo suave. Para sonido cumbiambero. Hasta el barrio de Don Luis, señor. Hoy siempre con quién, papá. Hasta ahí nada más, fondo musical y continuamos, claro que sí.